MLA Dr. Numol Momin Karbiara Pandia Chohang Vegnangji Kalite ex UPDS Welfare Society atum ahiring tangrakpen Chisongji. MLA Dr. Numol Momin Pan Lumbajong Youth Development Committee atumpen Sodakpen Pinrempon. MS Local Fish Wholesale Khata Dongkamukamalong Pangcheng Pontang dong. Forum for Hills Autonomous State Movement asong pen pirangke maikang ni. Aprang si birta kilara do anapan kardom pajirlo kardom non birta than jebang sami ojang terang pi non arju ikha birtang tonpen. Pai ni phai trokar ni ex UPDS Welfare Society atum pen pirangke maikang ni. Karbiang long hemprek aparman karbiang long aradatum arji ding klui pen nang chisongsi avia phikla pen apran kedam nang atum anta tulung. Lapen hemprek long vek nang jipusi risim kang tang song sengsi risim kang tang penta chisong pon lo. Bonta karbiang long aradatum lapu an chisong terapita bokojan MLA mate Assam Deputy Speaker Dr. Numol Momin karbiang long aradaphan lang plotsi karbia radatum hemprek hang thurong polote jakong kachepa bob pinak pupusi MLA Dr. Numol Momin kaningja puthak ex UPDS Welfare Society atumpen sodak pen pinrempon lo. Si ningduk alam pensi itum presmit pini jame kedo sila bangso lam pu thak hello inut Dr. Mumin pu alang bokajan LA along MLA lo alang deputy speaker lo alang si alang li gupia posi la pusondak litum karbia khai kon penai bantuni pen itum chisombom karbia khai ara do an la pen tribal ara do an tame itum karbiang long hempre ka farman atun master phansi hangbom bang si pu chisombom bang bom lo setame la bang sok ka chisong along alam thepi ni ke isi kangting atawar si ason man de nangnak ningdu atawar ason si nang chiplang de nangnak alang li kalam kaningi kichok chipen ajok sin litum ex UPDS Welfare Society hen matani tum press tong scott and press mit nitum phanang ko lo se alang thahan ki pudamia lam thegal hailo nitum kon panone inglong so khai don ke nitum ningi sing then sia pengsia simsi nitum ke do kachesong hemprek nangji lapen nitum autonomous state nangji pu Article 244A pon ang implement pinang jipo sintum government of han lapen central government lapen state government atum hanta nitum ko ane pressure pilo lapang so pressure pi hosita alang li bagenon nang kham khe dekeng gar theng la poson sia nang chamanu dat lasi ning doglo alang li phan lasi non kinang jelang tame alang la poson ning yebom pulong tani tum ta suluk sodak pen tum ta ex bera hin ten tum ta suluk sodak pen tum je chisong ji lapen karbiang long arat tame matha nangji alang li kumat amuni alang li phan pangthek vek nangji tasini tum karbiang long arat don atok ando karbia khai don lapen tribal khai don kuki ponon mar ponon lapen rengma ponon garo ponon lapen son dimasa ponon anutin karbia tribal khai don pada tuning relo laposon amuni phan aning kai no amuni phan tribal phan kelang plot pen alang li ke dong thor kan kam thoni phan si alang li matha lase alang to man labang somune phan ke li tum tribal so to an pen angri siang don si pen to alang phan pang thek vek nangji lasini to ma hin pen ke alang phan condemn lo lasi alang chichini nai alang ta komada mone lo alang lapen konada mone lo alang tribal kalima lang da karbiang long ke do pen se alang tame alang phan karbiang long kiru ke mang so na paplengji phan se alang taman karbiang long arata alang li phan chutoi dolo bonta alang li pini labang sa karbiang long arata phan akarya ke mang phan kapa plengji kali alang li aning kahino nakam khedun lapen ekeng nagar thengdun la ke song lo ekeng nagar thengdun la poson se alang cheman rong lasi nangli phan Dr. Mumi nangli phanangi pualam theke lahelo nangli jong silan tribal asoban kelang selat kelang hijim bolo tangte nangli da karbiang long men dode dono aka prek dam juino nangli karbiang long dode dono lasi nangli phanangi puji ni tum ek sibida se hin pe nangli phan son sin nang punang ningje na kok na punang kok lo phan senil tum ning duk pik nangli phan nangli na pan nang ning hino nangli pan nang ning ter nang ni nangli pipola nang pan nang ning ter nang pipona pan piposi nangli nang ning kahino na pola an nangli tribal amunit kalima nangli pipola nangli boson aneng chibaino pan ning kahino na ponangli kasi ni tum nangli phan condemn lo ni tum ex Welfare Society nangli phan condemn lo kasi nangli phan non ne prang bang jilangi nangli phan nang pang thek bagi ni tum ta tribal don ni tum nang pang thek bagi nangli phan Lasi MLA Dr. Numol Momin karbiang long arata phan dia chohang vek nangji lapen jong si dia chohang hedat poloti ex UPDS Welfare Society atum so dakpen insai ponji pusi ex UPDS Welfare Society ame phu so dakben pachini pon
Kewangji kilik hot BJP atum penta MLA Dr. Numol Momina phan tiket pipedet nangji lapen tiket le pidet positame Karbiang long aradatum anta MLA Dr. Numol Momina phan votjok jedet nangji pusi XUPDS Welfare Society atum pen Karbiang long arada phan tuning report. Muni da phan ke ilitum kewangji lang 2026 aningkan election na bangke alang liphan ilitum pehai hedet nang. Lapen alang liphan bangke ilitum ahutur mande lo pinike. Ilitum MLA kalidat lo. Ilitum Karbiang long pen kecil toy do na MLA kalidat pusi ilitum hok nang koko. Ilitum mahutur lo posi tribal atau mahutur lo lapen anti autonomous state alam salang lining jerong lo pot alang liphan ke ilitum Karbiang long pen ke jakji ilitum arona belo alang liphan. Nasi Karbiang long arat tami chini nang po ato kono Karbiang long arat lapen tribal akhai do ana me alang liphan chini nang po ke wangjilang arni ke alang liphan ilitum dim klong jak cede nang po lapen ko nat se alang like dama haladak se tame arat atum nis tame alang liphan alam tame arjui de nang po lapen alang liphan dim klong pek pe de nang po pusi nilitum song ahin pen tuning rila. Karbiang long aradatum akar inai article 244 a putha Karbia ratatum kache song avia phiklapen apran kedam nangatum anta du ulu. Bonda Bokajan MLA Dr. Numol Momin Karbia rat atuma phan kelang rop kelang plot pen article 244A ke hang ke jakong kacepa bop pinak pu bukaning jia puthak Lumbajong Youth Development Committee atum pen sotak pen rempon lapen Karbiang long arada tuma phan dia johang nangji jong si dia johang hidet polote akhir intang rak pen song ponji lapen MLA Dr. Numol Momin phan Karbiang long arada tum bisarwek nangji pusi Lumbajong Youth Development Committee Maipu Dhonrong Pharpen Pachinipon. Deputy Speaker Dr. Mumin Akehai alang libang nitum han Karbiang long apan against ma nitum han ang kelang plot pen laso put hak posin nitum dak dupon dak long LYDC song hin pentame lasin nitum jongtung nitum kedam tang ahut ko alo ne nitum hemprek aput hak pen titi budbud pen non an nitum ereng ihukiso nang pen chenglok non an same nitum aphan Karbiang long arat aphan nanglang plot pen si lason Dr. Mumin Akehai bang nitum han hemprek nang nilo pu pen api churu nang ipu development ka hok asanson pu lahai aput hak bang alang nitum LYDC song hin pen tami ning hunduk dopik khangyang lo lasi nitum same ko alo ne kasi song rat atum ereng ihukiso pen cheng lok non at same nitum han nang lenno pu bang nitum tami ining ka hunduk du ko khangyang lo lasi non ke bang jilang sitami lason Dr. Mumin abang lason ninje jeda sonte ma Dr. Mumin chol kali karpek political song tambai lason ninje jeda sonte nitum me parji lasi non ke bang jilang sitami lason ninje bom lang polote set pungset pen nitum kasi song abang ke nitum penap pen bang ke nitum bang dupon nang kokpo lasi non ke bang jilang sitami lason majok party long sitami lason abang ke Dr. Mumin chol kali ma kaprek song sitami nitum han hemprek apot hak ma nitum akhai phan nang kalang pro Karbia rat phan nang kalang plot against nang keban pi bang ke lason bang ke nitum ning hang hi tum muntino nitum Karbiang long arat tum ke di nitum sop akhai phan tami dak khai do di kre thom kre hini bang akhai do da lasi lason atum han tami nitum langpon pohoman so ko do ko tami Karbi tum ke latame la son nitum ke langpon ko homan ho tami nitum han BJP ticket pidet pen nitum BJP ticket pidet pen na pipen nitum han lason nangim lason ninje je mane pu la non tami lason ke nije ko bangke nitum bang ning hunduk dolo la sedak bokayan arat tum tami mathadamo lason bang ticket ma lason election bang ke pahai hedat nang pu lason amuni tum hangke LYDC song ahin pen tuman tuning ahin song pen tuning rilo non api non kiwang jia tuman bangke son ningje jeda nang panseni tum sudak pen mane ke pacinia alam the bangke la pulo si nili hin ben bangke ke ningje bangke lan mangse kangton ilo Veskar Bianglong dongka mukamarong supialong cleared up NGO bitung atumpen pai chiklo ni pai troxy the manar ni pen MS local fish wholesale khata ingpuponsi pangching pontanglong Bangso local fish wholesale asahem dongka mukam municipal board vice chairman Harmon B Arideng pensi ingpuponlo
La swalong kacerabdun Ward Commissioner Darwinson B cleared up NGO maipu rangsina B lapen kapre atum cetongdun. Kedamtang ningkan ko an pen loni Vesker biang long aradatum hojai langka pen kachuarong supi ake hilwalong ansi lokel lang ok kejoratum van bomdo lapen atu tami uu lapen lang ok tami akimi long ponpi setami pini pen lokel lang ok kejor atum ake hilo damnang nilo mithangadim Vesker biang long arlo dongka muka marong supi along cleared up NGO sai hemalongsi adorkom hekpen fresh local fish long ponpo Lasikadu ka Vesker biang longarlo lokel lang ok jorabang pu atum an lapen mati Adam asar lapen kapre ka jai me ki bijatum pinipen ki akihilo damnang nilo lapen misen lang ok dongka mukam cleared up NGO sa hemalongsi arniwang tami ada porphai pho ra chitim pen longpon verpu pusi cleared up NGO mai pu rangsina be pen than pachinipon borthol pen great sontimung kar bilong rebiota tarik proxy ani pen itum dak clear da binju fish long pen itum dak wholesale ka itum ron ponlo bak ponlo la pen itum retailer wholesaler tum ta lang tum wang ponlo la si mesenador pen lang tum han pi ponlo la pen non ilitum ka chuning ri bangge je atokanu akar bi itum same ben thang andara tum panju se alang tum business ana thu ka ching thur ponji afan la ke jor pen dak doro kom ki jum pen ilin pen je 135 140 exo lason halang tum lada kata wang pen isi ke chengsi aku Vesker me bele di ma kata thelo ta tum dakar biang long Vesker belong tum first time lo kata fi aslas phan kelang ponjina kelang lo di phana samel asalang dorat ma tuning ri lo ma ta isi nitum yana na kawar gariya ke dak jengkha dongka la pen bathalang so sargaon dongkam mokam la pena kapre din sa na contact bomb lo ada profile bon men baji pho pen 530 pen 530 long pen ni kon that continue lo ni troxy long pon po Fraksi cleared up NGO dak dong kamukam mati militu municipal itu board la sa andar kompleks ng sekolah alang litung di NGO tidak pun baik melakukan kongtimbang atau boleh jerat itu anda curug piklo arti alang litung ini nilitan ini tumakan alji di sana anglo anda soal ini nanti kan mencetak ini ada lo arti di local fish di local lang ok nanti alang litung atru dipen dong kamukam area putih kalilo baik langso hamren eroni cirikendeng la Vesker biang long ana bangke atok anu kido abe pari tunta la bang sudak kata kata dua dimpen ala lutung la sama kai long kom hek jum hek ador kan la hello non bangke pari tundak war sai dolo dak joy ke pensi jum hek ador anam pen longso la pensi ile tum public tum tame la bangke tunam sore tame joy ke lo la si alang litum ko ane longka kedam pejai kedam ko ane gari kedam ke mati su la si ile tum quality ok tame ile tum long le tame alang litum non bangke la so war sai ke long pen dak jor tulang atum an tame la bangke ke pen la bangke public tum han tunam sore tum han tame isi ati tumi ke long lo si alang litum ka isi tumi raten la bangke Lakhain koira phoni lebem isi constituency ke parlo koilamati hithi irui pen arni si ke choa hithi along pai ni phai troxy arni anerlo por phai kri sira achitim apor malom pen James Hanse Forum for Hills Autonomous State Movement convener anparta APHLC NGO atum pen phirang kya mai kang ni pen Dr Numol Mumin statement ki pi chok che aput hak pin rempon bangsolong article 244A nangke khamki dun laki ki chok chit hektik lo lapen karbiang long ara dia chohang vek nang jipusi James Hanse lapen area sangkhwa tumpen ning jipon jongsi Dr Numol Mumin pen ke chok chia statement ki pi apo dia chohang helipute ke wang jiarni democratic aron pen kachisong asai anta deng ponang kok pupusi lam thei jipak langpon Laso phirang kya mai kang ni ponahot James Hanse Forum for Hills Autonomous State Movement a convener Peter Tiso, Secretary Forum for Hills Autonomous State Movement Jameson Timong, President KSA Langroy Tokbi, ex-UPDS Welfare Society,
ex-President Kong Rongpi, Forum for Hills Autonomous State Movement Vice President Sar Singh Hanse, Office Secretary Mondol Inghi, KSA Vice President atum Chetong Nusi, RD Dojot Alamthi, Dr. Numal Mumin Aphan, Lamthi Boypon. Dr. Numal Mumin, Alangli, Deputy Speaker, Assam Legislative Assembly, along Lapendak Bukajan LA, along Same Alangli, MLA lo. Niltum Suluk Sudak pen 1986 pen Cheng Lok, non ada itu Jesong Momlang, Article 244A, Indian Constitution along, Niltum Dak Karbi Anglong, East, West, Lapen di Mahaswa Aphan, Labangso isya provision dolo, Article 244A abangke. Labangso Autonomous State kehang, nitum 1986 pen Pineng, nitum nekan plike dolo, Lapen, Labangso Autonomous State, Aparman pen nitum kache song, Suluk Sodak pen, nitum kiti ke jang pen, nitum mahemarit ka we pen, Lapen nitum Labangso kache song along, ke Charlie Osumartum, Suri ka lukson dolo, Lapen Karbi Anglong Aphan mate, Lapu bukan LSC apart development akam nang claim piglo towar akam claim lo dolong akam claim lo school akam nang claim lo nang state government ben fund one lo nang central government ben fund one lo seta halas of fund nang like chowan ke nili nang kar tukang tungo bangke nang li article 244A ben sila iwa tangka nang li ke one ma nang li article 244A aja kong ben si nang li lai hui development hayu ke one ma lake kali nili pudami lake kali sikai si ben sabe nang li Labangso Autonomous State Farman Pen Article 244A Farman Pen ke nangli sikai si noyai sita pini anita bantek telang kan pen apisa me Dr. Numal Mumin bangke ulta siningero awi fe siningero kichok china to siningero niltom phan iti hemprek long nangni nitum hemprek long lote nitum anso se nituma dead ching thurdaji nituma ke plang deji pideji nituma rong rup anse mesenji pu kamata aninki hopen apot arang le panitum Philippine remlo Pinya Birta Lansi Kangton lo Kardom.